vera? Intium, no, no, intero, con Eschio, non statim apparuit. Come dicam. Beh, Imago, Nesche, come di Cantortale, sebbene qui novi, magis nondum respondit, sed adeam scripsi, odem die eri, non è? Ah, gratias plurimas. Et, mi debimus nisi rispondere, non ab numerum telefoni, sed nisi responderit in tale quod dies, vocabus colam, fortasse mitradent eam, ut possim. Come accordo qui, Gratias. se domnio scripsi que diximus, vengo. Nescio numego possem exprimere haec italicae. Fortasse Sed cum difficultate, ego sed soleo benevet. tantum cum amicis italicae loqui, ergo non soleo dare del lei. Est Ah, est difficile, ma non mi sono paula chitarra, in bene dificibus. abet. Non, si de inde ment admittis nemo te puniet Ah. quia si admiseris mente nemo te puniet quia sciunt te esse dulle scentulum et non esse italum neque esse italum ergo fit ergo non li sollicitari quid novi. Non tam multum novi. Hodie habuis scolam linguae graecae, etiam docui latine. Preter hoc. Comodo familiam romanam doces legis Vita familiam romanam cum et Lucretium per tibi et solus legis non cum discipulis cum amicis ah, non frutasse nivis difficile sed Lucretium docere sed vita non lego chiede se gratis fortasse legere una interdum non docemus ed cum alis legimus et una discimus. na ita Etiam quid. non nunc lego capitulum trigesimum familiae romanae cum discipulisse. Ubi est futurum, perfectum. Futurum perfectum et Vamos. conjunctivus hortativus, ita. Ergo, res mea sententia satis bene cedunt. Optime, gaudio, et gratulor. Ita. Et quid ceteris studis tuis? Quia o canonis si fallor dixisite debere non solum rebus latinis grecisque operandare, sed etiam quibus da malis studiorum provincis, non è? Nesci utrum Ah, ita, agatum de sed mathematicam. non sole etiam antea non solebam tantum lingua Eita, graeca. hoc scio, sed dixisi non è, fortasse per me minescio, Ah, maior sed remotam ita, esse random. non tam multum temporis habeo ad graece et latine, non possum totum diem graece et latine studere. Nec esse me studere scientiam, sed in lingua latina scientia multas res. Aspetta, ida, sudere cum dativo, ida, scientia in primis, quid significat tua sententia? Significat quod scitur, Ita. scire, non è? Scientia. Ida, ergo non optime dicitur science, scientia latine, ut videtur, sed... Quomodo dicamus? De natura rerum nescio. Hoc magis, hoc sine dubio reduret... purum sermonem latinum naturalibus questionibus est etiam titulus aliquius antiqui libri naturales quaestiones scriptit Seneca unc librum ita de doctrina rerum naturae aliquiduius generis sed scientia quod scitur Bene, Ida, ergo. non dicitur. Non optime, Ita, non optime convenit. Ita Fortasse dicti non fortasse, intellexis. ita disco multa stress quae antea nesciebam, quas antea materi. Ita, si discis quod ignoras, non è? Aliter non discis ed iterum legis, fortasse Sed rembiam res quas confessam. interrum omnino nesciebam. Ergo, Optime, optime. internum possumus Placent? discere, ita placet. Internum possumus discere res quas Paulum scimus, sed non tam Eita, bene. possumus melius viscere. Et in his studis sunt ne tibi auxilio,
lingua latina, lingua latina et greca, Inter ita ad interdum magister vocabula fortasse melius intelligenda, vel cederius. ida hascolas perrete habeo et magister omnibus sunt quatordecim discipuli et magister solet explanare vocabula latina et graeca quorum iam aliquot iam intellego. Dammi exemplu, exemplum, Exemplum, exemplum. vidiamus, Sì, perché sono aliquid. multa in ac de causa. Aliquid vidimus hodie, vidiamus num recorder, expecta. Non memini totum vocabulum, Se sed de quare loque variste, adiva. Loque est nomini, potius. hoc venit ex lingua graeca, dicitur anche Dicitur. laesis, et venit ex luo, quod significat in Ita, varias solve. partes dividere, Ita, solvere, solvere, ita. ergo. Analysis quoque. Sed non memini ipsum vocabulum quod heri nobis monstravit, sed hoc modo desinemat. Eita, et praefixum erat aliud vocabulum verisimiliter aliud vocabulum graecum. Ita, no, non es dialisi, no, non es chio. Sed bene, Ah, sunt multa. etiam loquebamur de varis partibus caeli et Aspetta, sunt aspetta, aliquis tinnivit, ah, bene. aperio est ad Enazum, ignosce. Ergo, locutis, ante aliquot septimanas, locutis humus de varis partibus caeli, et erant, haec vocabula, Ita, atmosfera, ergo, ita. ita ex lingua graeca, homaios, non ex homaios, et heteros, Homos, ita. ita, Homos, non è similis, non è heteros dissimilis. dissimilis, ita, Ita, ergo, ita. Actixi. Ita, Non homos, memini ita. alia, sed sunt satis. Sunt multa, sunt plura. Vocabula in omnibus disciplinis naturalibus te dicam de corpore de rebus physicis de cogita etiam de nominibus stirpium arborum amendomnes nomina latina Ita etiam cum homines peritiores student et sunt haec nomina sunt crebra. Ita, ita. Ergo, ut vides emolumentum grecum et latinum accipis non solum in studiis latinis grecisque sed etiam in alis disciplinis escutiendis. Optime. Ergo, quid de rebus nostris de nostro de tuo presertim ut videtur Ovidio. Ergo, debemus legere al libro duodecimo. Recte me, Ita, intellexi, recte me, precte mi intellex recte. isti. Ita, quoniam in illo documento scriptum est, Ita, legit ergo, totum documentum. Ita. etiam si non in essem, in certamine, bonum est legere metamorphose. Ita, ita. Sed Sed credo me, inter futurum esse si omnia bene se habebunt, et ita. sinent me id facere. Ita. Primum responsum fuit bonum, quod acepimus et quod te misi, cum postquam acepi non ergo. Nemini. Ita. Ita, ita. Ergo, expectemus bona cum spe etiam alterum responsum nunc. Cioè, antequam incipiamus ergo dodecimum librum legere. Nos varia iam legimus, non è?
exoro hoc opere si debeas ut quasi brevissimam faciamus conficiamus prefationem si debeas describere l'aliquid dicere de hoc libro cuidam amico discipulo con discipulo tuo quid dicas. De tutto libro de Audivi io vidium scriptis metamorphoses. Quid est hoc? primum dicerem equidem suadeo ut legas hunc librum si tibi placent si tibi placent fabulae Debenter. fabulae nescio quae fieri non possunt in non Invita. quotidie qui quotidie non fiunt des Fabulemente finctae, fabulae ominamente mente finctae. fictae Ego non credis Ovidium vera dixisse. Potasse videtent. sed in hoc libro sunt qui mutantur in fumina in lacus in araneas Mutantur ita in Ita. ita. Etiam quae alia id est tam multum sudabant ut in lacum converterentur aretusa. Eita, ergo vinculum quod omnes fabulas coniungit, quod est? Tuiam dixisti hoc. Est, sunt, metamorphose, sid est, sunt plures fabulae, quod tamen aliquid avent commune, omnes, mutationem quandam. In omnibus fabulis narratur quaedam mutatio. In quibustam fabulis narratio in quibustam fabulis metamorphosis est res maxima exempli gratia persona mutatur in arborem Homo, diciamo, smutato in non arborem, vita. dico Persona dici. persona in scaena non è Ita, ita. No, Fiat. non sunt scaena, sed No, bene. Ti visto dicere, fiat. bene, homo mutatur in arborem, deinde in alis fabulis tantum fructus colorem mutante. Ida ergo sunt varia mutatione, interdum minore, interdum maiore, non? Recte. Sed sine ordine nobis sofferuntur tot mutationes an est quodam auta est quodam consilium. Nos legimus mut ex primo libro, mi venistine. Est quidam ordo an incipit Dicere medias non. res utaiunt mutationes Non est narrare. quaedam ita est ordo primum incipita primis hominibus Ida, incipit ab origine mundi. Est quasi historia mirabilis, non è? Hominum, e non solo hominum, sed totius orbis terranum, rerum omnium, qui ab origine mundi, non è? Ab origine etiam temporum, initium facit. Ovidius et narratur diluvium multa ut scimus. Sed est quasi, come dicam, ordo ab initio, ab origine, ed inde fabula, alia fabulae alias quasi secuntraunt, non? Et modo quodam naturali evolvuntur. Vectissime. Quae fabula maxime placet? Ex notis scilicet, tibi. Bene, sunt variae fabulae quae mi placent, sed fortasse fabula de Pyramo et Thisbe, quia Bene, res jocosa e placentivi. non haec fabula mi placet primum quod pulcre scripta est, et etiam quia animum movet, non è? Id est volumus mutare fabulam, non è? Portet ita sunt rescribenda in metamorphosis ita mi placet sed quadam ex parte
Tipi Plucket Fabula de Bauket Pilemone, non è? Altre che sparti la fabula. Se sono dissimiles, id est, in fabula de Baucidet Pilemone, laudatur pietas, non è? Ita. In fabula de Commodo canto, qua tipi placet, quando canto il duo, obbediscor Promos aurum nomina, qui de Pilemo et tisbe, ita, non agitur de pietate, agitur potus de Agitur tragoedia. de fortasse Fere de pare shakespeariana. de ah sed hasticuatius Ita. sive Shakespeare Ita. imitatus est valde imitatus est Ovidium magna maxima Vix mente fingi potes tragoedia tristior hac quae tibi placet. Sed, bene, tibi placet res tristes, quid faciamus, fiat, vulgo. Res tristes. No, sed In res tristissima. Sed, in toto metamorfoseita. Sed no, es sed fatta. interdum res non sunt tristes, non, eh? Ines non omnes metamorphose sunt tristes. Mi etiam valde placet fabula de Narcisso. Narcisso et Eco. Bene. Non nulla legimus. Sed Non nulla tiam illa legimus, et plures legemus. fabula est admodum mira, quiam multa res mirae fiunt. In multis fabulis, multa res mirae Ah, fiunt, mea ita, sententiam. nunquam sunt Quid res. placuit etiam fabula levior de Aracne? Est levior, mea sententia? Quam caetera et equibus mentionem fecimus? Quid Ah, quoque credo. mi placuit de Aracne? Putabam hanc fabulam non tibi placere. No, mi placet id est, non est, mea sententia, est levior caeteris, quas enumeravimus. Sed in est, non è superbe, ed est, mi placent illae fabulae in quibus apparet quedam nota precipua, pietas, vel tristitia, vel superbia, quedam virtus, vel quodam vitium, pulcre et elegante expressum, ergo ibi quoque. Ergo, ita, Fuit superba ego. Aracne, sed etiam dea fuit superba in ea fabula. Ita. Ah, quorum est. Ego legi fabulas similes graeche, De mutationibus. fabulas Apollodori. Ita. Et in is fabulis est Satyrus nomine Marsyas Ita, ma ita, ma ita, es nomen es frequens il Ah, bene, qui frequente rinvenuto. tam superbus erat, ut dicere se etiam melius quam ipsum Apollinem Canere. ita Non è. fidibus candere. Ita. Apollo igitur certamen habuit victor discessit eunque in arbore ut credo laqueo suspensit deinde pellem abscisit aliquid simil ito Ita. vehementer severe eum punivit severissimo Ita est. Ita, di interdum, ita. Sunt, ma ten mea fantasti just. sententia Apollo etiam superbior quam ipsum Marsyam est ne? Qua mi sembra, sunt di, ergo, quid faciamus? Est discrimen satis subtile, sed i dei di Romani et Greci scilicet, sep evidentur passionibus humanis agitari, non ti Ah, adicat, ita. ergo, est discrimen dixi satis subtile. Sed, Ah, satis et bene. legistine partem de legistine Lucretium totum librum de rerum natura. Fere totum, fortasse quibus dam paucis partibus ex scepti sedita. Ah, memistine partem de fulgore et tonitru.
Aspetta, pluna narra, vediamos. In quo Lucretius De origine. dicit Deos non fulmina mittere. Eta, eta, eta. Rem tenebrunc, eta, Nu eta. perime legi et placuit. Mi venetur bonum argumentum esse, quia dicit, cur Deus iaceret fulmina in mare, ubi nemo est, et in vacuis campis. Et gaudo quod tibi placet Lucretius, quae pars maxime ocusque te delectavit? Ah, quae pars difficile dictu est habeo librum apud me Ma io qua abbiamo. sed alium librum non Ecco qua, abbia. Cavolo libro. urbergianum ad academiae non est in libro academiae et loquebatur de multis hominibus morientibus et presertim hoc placuit quod pulcre scripsit versus mea sententia Lucretius? Lucretius ita Generati met universe? possumne sumere librum academiae. Eita, eita, accipe, enabeo. Bene. Ah, Accipe, sed ego ecco quam comunque alterum. grave. Bene. Eita, Expecto. sume, sume, qui aliquid est nunc in Ovidio, in libro duodecimo, quod est etiam in Lucretio. Ergo sume. Ah, credo pater iam mi dixit. Non mi dixit quid sit Sed aliquid. sine aute. Dixit ego Iosia aliquid animad vertes, quae isquoque legit. Bene, ergo sumam librum. Eta, eta. Sume, sume. Nunc possum minore cum strepitu Januas operire. Bene, vediamo. Sed dicmi que ubi sit pars Ah, primum, cur corpora stare videantur, cum atomi sint in motu? Oces bonum argumentum. pagina aspetta Est pagina 39 in editione Academiae. cur corpus stare videantur cum atomi sint in motu De hoc mi placuit, est bonum, Ok. usus est bono exemplo. Expecta. Novae Epicuri laudes. Bene, il sono notissimo. Expecta. Ita. Multi reges rerumque potentes occhi derunt. Ita ipse ancus, mi si fa l'ordicit, no? Ita. Hoc mi placuit Occhi. quia versus mea sententia pulcriores sunt quam alis. No, non dicit hic mortus est, ille mortus est, sed bene, dicit hoc, sed alis modis sempre. Dicit mortus est alis modis, pulchre scriptum est. Eta. Cur monstra esse non possint, hoc mi placuit. De fulgurum natura. Vere omnia mi placent des Optime. fortasse quaedam non mi placent quia Celerius legi neque
sed ita multa pacente. Ottimo, Gaudio. Bene, forse vi devi un sani, quindi. Sed nunc, veniamo un sad ipsum ovidium. Ita Ergo, deiam diulo quid fit ut semper in medias res incipit liber ergo aliquid dicendum est rebus quae sunt in extremo libro narrantur in extremo libro undecimo est fabula de quodam filio Priami in avem mutato in avem quandam maritimam quae evocato Mergus nisi fallor tibi mittam imaginem ut Ah, videasti. sunt illae aves quae sunt Quae? apuloram maritimam. Eta, sunt varia eta, ecce tibi mitto. Misi nexum fortasse ecce pisti, bella capturus es. Sunt Mergus. Ita. Bene, sunt aves quaedam maritime. Ergo filius quiusdam Priami in mergum mutatus est. Priamus quis fuit. Priamus fuit rex Troiae. Ergo de rebus Troianis et Graecis aliquid nunc lecturi sumus. Bene, incipiamus. Ergo, liber duodecimus. Nescius absumptis Priamus pater Isaac unalis vivere lugebat. Tumulo quoque nomen habenti in ferias dederat cum fratribus Hector inanes. De fuit officio paradis praesentia tristi. Post modo qui rapta longum cum coniuge bellum attulit in patriam. Coniurataeque sequuntur, mille rates gentisque simul commune pelascae. Nec dilata foret vindicta, nisaeque saevi invia fecissent, venti boiota quetellus. Aulide piscosa puppes tenuisse tituras. Hic patrio de more Iovi cum sacra parassent, ut ventus accensis incanduit ignibus ara, serpere caeruleum Danai videre draconem in platanum coeptis quae stabat proxima sacris. A lacaun, non è? No, perché cosa mi dice? Nidus erat volucrum bis quattuor arbore summa, qua simulet matrem circum sua damna volantem, corripuit serpens, avidacquere condidi talvo. Obstipuer omnes, adveri providus augur, testorides, vincemus ait, gaudete pelasci. Troia cadet, sederit nostri mora longa laboris, atque novem volucres in belli digerit annos. Ili ut erat virides amplexus in arbore ramos, fit lapis et servet serpentis imagine saxum. Bene, consiste. Supera tam servet, quid existi? Fit lapis et servat Ah, serpentis imagine servat. saxum. Bene, ecco, abbiamo superat. Bene. Bene. Se fosse servatic est melius. Sed, ergo. Ut tibi dixi, filius Priami, Aesacus, mutatus est in mergum. Bel, potius pater credit eum mortum esse, quia mortem sibi conscivit, sed in servatus est ad ea quadam. Bene, sed, quid fit? Priamus nescius, pater Priamus nescius, cuius rei? Primus nescius Idium Aesacon accusativus. Aesacon vivere alis absumptis.
Ita, qui un sest in avemum dixi, ergo ille credebat filium mortum esse, et ignorat filium vivere, aris acceptis, lugebat, priamus, id est, quid agebat, priamus, lugebat, ergo, Lacrimabat, id est luctus et vestimenta. funus, ita, est maxima tristitia, tumulo quoque nomen habenti in ferias dederat, cum fratribus Hector Rinanes. Quid fit? Quis Ergo, tumulus? tumulus est locus ubi homines mortuis sepeliuntur. Eita, est sepulcrum. Eita, bene, Sepulcrum. tumulus. Eita, rectissime. Quid fit ergo? Hector quid agit? Hector est eius frater, non è? Filius Priami, mille cuoque. Ah, Hector? bene. Ergo, Hector, bene, quid fecit Hector? Cum fratribus quid dederat, quid dedit? Scisne quid sit in ferie, qui illud est vocabulo Ah, ita, suavi, quia dicam rerum omnium hic. non In è ferie sunt... cum ut fundera, non è in Quis carmine carmen catulli, ita, ita. multa aspergentes. Multa perequare rectus ad as venio miseras miser quidicit Fratera in ad inferias. ferias ita in ferias ita ergo in ferie sum dona possunt esse varie no etiam quibi si visquida mel sed bene sum dona quae dantur mortuis Dona, da qua. dona mortuorum quia dicam Ergo, vinum, mel, possunt essere maxime varie. Ergo, Hector dedit, in ferias sinanes, id est? Frustra dedit in ferias. Eita, sunt in ferias un dona quasi inutilia. Sunt honores etiam quasi inutiles. Quod Hector dedit, tumulo, Abenti nomen fratris. Ergo illi non abebant corpus fratris mortui. Sed credebant, pater credebat filium mortum esse, Hector credebat frater mortum esse. Ergo etiam sepulcrum erat, in quo nomen, fratras lapis, erat, in quo legeretur nomen aesaci, quod locatur ita. Et etiam dona et honores funebres dederant eum. Ita. Quid illam tu erat in avem, non erat mortus. Defuit tamen, beneavet, non è? Defuit Ita, bene sia. tamen officio paridis praesentia tristi. Postmodo qui rapta longum cum coniuge bellum apruit in patria, cum in ateque secuntur mille rates, gentisque simul commune pelascae. Quis Defuit, quid est deesse? Desse, non adesse out. Ita, ab esse, ergo quis defuit, officio illi, deesse cum dativo. Officio illi tristi, defuit, cuius praesentia? Defuit, praesentia paridis, quis est paris? Paris est bene, quius filius essa? Priami, et esse frater, pater Hectoris, frater etiam aesaci. Ergo, praesentia paridis defuit, paris abfuit, defuit, non abfuit officio tristis est in ferie, ita. Lacerte quia nimis eita Erat occupatus, ovest negotiosus ut videbimus, alibi. curabat. Sive ovis curabat sive feminam quandam rapiebat. Aida. Quia eita vel rapturus erat. Postmodo, aberat, et deinde redit, rapta cum coniuge. Redit, quacum. Rapta cum Cum coniuge. Helene. Cum, ida, cum Elena, cum ida. Cum Rapta cum Helena. coniuge, ida, el, ben, benavet. Latine credo dicitur Elena. Bene.
Et quidatulit in patriam, quid secum portavit praeter raptam coniugem? Et longum bellum in attulit in patria. Quod bellum? Bellum Troianum. Recte, recte. Ergo. Iam. Bene, comnia secum attulit noster paris. Et quid fit? Coniurates secuntur mille rates. Quid sunt rates? Rates, femini imaginem in In capitulo familia Roma, in famiglia romana, capitale. est parva Rapibus est copulatis. navicula confecta extrabibus. Eta, hic significat naves. Ergo, Ah. milla e naves, naves grecorum, coniurate, quia coniura, juraverunt, ius jurandum, vererunt, secuntur, per secuntur eum, mille naves, acitur de Grecis, qui Troiam petunt oppugnaturi, non è? Et simul commune, hic commune significa populus, omnes, gentis per Asgae, omnes Greci. Ergo mille naves, et omnes Greci, populus Grecorum, per sequitur paridem, fugientem cum Elena, Troiam. Ita, bene. Bene. Bene si abet. Nec io sia, ergo lagitur de rebusque precedunt bellum Troianum, et quaedam quae legimus narrantur etiam in Iliade ab Homero. Nec dilata, adiuva me, foret vindicta, nisi aequora sevi invia fecisset venti, votaque, tellus. Quid fit? Bene, ergo. Vindicta ultio Grecorum. Ah, ita, ergo. Nisi aegor saevi invia ficissent venti. Vindicta ultio, non esse dilata, procrastinata, nisi venti saevi, locum de tempestate. Ah, bene. Ergo, nisi venti. Venti saevi, bene, aequora invia fecissent. Quid est invia? Quides in sine via. Bene. Bene, venti voi utaque tellus aulide piscosa puppeste nuisse tituras. Et Boiotia tellus. Non intelligo, ecco. Ergo, vindicta non esse dilata. Intellegis, non è? Procrastinata. Nisi, cur postulavit annos. Vincere Troianos et omnia quisquimus, non è? Ita. Hoc non esset factum, nisi, se viventi, aequora ed est mare, turbatum fecissent. Et tellus beota tenuisset puppes Grecorum, ituras Troiam, ubi tenuiteas in aulite piscosa, ubi de inde sacrificium Iphigeniae, in aulide factum est. Ah, Non è? bene. Ergo fuerunt morae, fuit mora, tempestas et aliquidatiunt, quod videbimus, retardaverunt Grecorum iter. Ah, ergo hic patrio de more Iovi cum sacra parassent. Ah, ergo non loquitur de Laconte, sed de Non lo credo, appunto. Agamemnone. Loquitur ecte, ecte, ac Ita, de ecco. causa dixi expectante, ita, loquimur de Grecis non de Troianis. Loquitur de, bene, Ita. perge, si intellegis, ita. Ergo hic de more patria Iovi cum sacra parassent, et vetus accensis incanduit ignibus ara, serpere cae ruleum danim. Vetus ara, eh? Vetus es Ara est destinuntur, mas. nomitur cum ara. No, es femininis, ed vetus non habet, vetus, masculinum, femininum et neutrum, vetus. Ah, bene, ergo. Ut vetus accensis incanduit ignibus ara,
Incandescere intellegis? Est flammi splendere. Ottime, ottime, Et serpere caeruleum danae videre. Serpere, credo. Danita, serpere caeruleum danae videre dracon. Danae ita, quid vederunt? Ah, ergo, quidis platanum? Arbor. Ah, Est, sic ergo. ut est populus est pinus est etiam platanus nisi fallor. Acte causa Platanus. credebam mentia fili de Laconte, quia de ara Draconde ita, de platanus, platan Draconita. direct dic. Bene, sed viderunt draconem caeruleum Optime. danai in platanum serpere. Ita, in arbore, in belle serpere in arbore. Ita. Platanus platanis, genus arboris. In lingua tua, idem? Plane tree? Platan Forse idem nescio. Non tree? Aspetta, scio dimmi. multa nomina Nescio, multa nomina. arborum. Si vis Nescio. vide quod scripsit, tibiale quid misi. Proprio Bene, svegliare. fortasse. Bene, eudemolo dic. Eudemolo. Ah, beh, Fortasse. bene. Sunt Fortasse legam etiam amina monte leo, bucolica biego vivo. antiche. Sunt illae arbores, sia, quae sunt in via, quae ducunt ad ecclesiam sancti Francischi, quattum bilisti. Me. Memessines viam rectam, quae ducit ad illam ecclesiam, ad quam eduxit Alexander. Beh, sunt illae arbores. Non memini arbores. Bene, non li sollecitare, bene, avet. Bene, te pergamus. Ergo, fui draco, non ne vedere un dracone. Stabat proxima, quae ptis sacris. Mamma mia. Platanus stabat proxima, omnes arbore sunt femini generis, non li hoc oblivisci. Ergo, stabat proxima, sacris, quae ptis. Omnes arbores. Omnes arbore sunt femini generis, in lingua latina. Ergo. Omnes arbores. Nidus erat volucrum bis quattuor arbore summa. In Quides? arbore summa quid erat? Se In nunquam summa arbore. legimus, nunquam legimus de agre. In Iliade, in si fa allora. Ego non scibam de hoc nido, bene, nunc videbis quid sit. Ita Sed de legitur agre. apu, legitur etiam in Omero. Ita. Ah, bene, ergo. Nidus erat volucrum bis quattuor arbore summa. Ergo ubi aiut nidus. Ubi erat nidus. Bis Non, quattuor. aspetta, no. Ubi erat, lente. Ah, Ubi ubi erat erat nidus. nidus in summa arbore. In summa arbore. Quid erat in nido? Non ova. Bis quattuor volucrum. Erat Ergo. nidus volucrum, est genetivus, cave, volucres, volucres, est avis, ergo erat nidus avium. Ita. Et bis quattro, bene, nidus est volucrum, bene, bis quattro, octo avium. Est nidus octo avium, sunt octo aves. Quas quid accidit nunc? Ergo, habemus nidum in summo arbore cum octo pullis, non sicut in famiglia romana, est Ah, mater. sunt merghi, nescio. Come li dicito? Non sunt mergi, sunt est la fabula, ecco, quam nunc incipit, ergo non, no. Sed quid fit? Est draco, ergo quid agit. Quas simul et matrem circum sua damna volantem, corripuit serpens, avidaque recondet italvo. Ergo serpens voravit matrem et pullos. Voravit pullos et voravit matrem quae volabat circum cladem sua, mo te dica, circum damna sua, circum calamitatem, non? Volitabat mater circum
cosa e di tu voraturus erat serpens draco et ipsa mater devorata est, non è? Correpta est. Stress simili semper dicitur su Adamna expectante mat hircum Aeta, aeta. Adamna Quadrat cum... cum... Adam lexiconi poetico ergo Vabbè, bis tu quoque damna ergo con lacrimanda. Bene. Quid fit? Omnes? omnes obstipuere omnes tupuerunt. Optime. Et Stupore, veri fortissimo. providus augur De testolides. qui loquim et testoles calcas. Ministineius? Calcas est... Non memini eius. Calcas est vates. Fuit ille qui predixit Iphigeniam sacrificio esse offerendam diis No, calcas. non memini. Calcas. Bene, tibi dixi, tibi dico nomen, bene, vocatur calcas. Bene. Sed Scolide. memini nomen sed si dicere sa quis est calcus respondere non Calcas, potem ita. Est calcas vates. calcas Vates grecorum. bene fortasse non memini nomen nomen bene ergo testorides dicit vincemus gaudete pelasci sunt Greci. graeci bene Bella godita. Troia cadet sederit nostri mora longa laboris, atque novem volucres in belli. Ah! Aspetta, quid dicit Calcas? Ergo. Vincemus, loquitur sunt es grecus, loquitur ad loquitur grecus, ergo vincemus, gaudete, interpretus est hoc esse faustum omen, quod viderunt, draconem pullo sedentem, e quomodo esplanavit. Troia Quia cadet. serpens est furtasse sunt graeci et post bene post novem annos graeci Ecre. Troiam vincent ita Ecre. sederit labor longa Longus, ita. labor longus. Ita, quia longa mora dicit, longa mora nostri laboris, vel labor longus. Naida. Ecte. Ergo, Troia cadet, sederit nostri mora longa laboris. Bene, atque novem volucres in belli digeritannos. Ergo, intelligit novem volucres significare novem belli annos, non è? Ita. Ille operat virides amplexus in arbore ramos, fit loquimur de dracone, si vede serpente, fit lapis, et ego abeo aliam... Versionem superat serpentis imagine saxum. Quid fit? Se a Draco si vede serpens, ut ampl... Ah, ergo, Quid abrexus erat in arbore. Rexus erat in arbore. amplexus vidides ramos, serpens vid lapis, Mutator, Rita. et servat saxum imagine serpentis. Ah, ergo, hic est metamorphosis. Parva quaedam sis Ah, se ita. non maxima. Ah, ergo. Non est ma no, est quasi hic ducimur ad maiora, ad ducimur sed gradatim. Ergo, bene, serpens saxum servat formam serpentis, imaginem serpentis, ut existi. Bene? Bene. Vediamus, nu, qui anondum Graeci perfecti sunt, videro acquidit hoc, sed non sine difficultatibus illi perfecti sunt ut scimus. Vidiamus quod sequitur, io sia. Missi sunt interrogata, dubbia. Ita Pergamus. Ergo, permanet Aeoniis Nereus, violentus inundis, bellaque non transfert. Et sunt qui parcere Troiae Neptunum credant, quia moenia fecera turbi. Ad non testorides,
nec enim nescitue tacet. Ah, ne scritve. Ah, Bella. non sunt ida. In italiano. Ah, Bene. nec enim nescitue tacetue. Ah, ida. Sanguine Virginio, placandam virginis idam esse deae. Posquam pietatem publica causa, rexque patrem vicit castumque datura cruorem, flentibus ante aram stetit ipigenia ministris. Victa deast, nubem quoculis obiecit, et inter officium turbamque sacri occesque precantum supposita fertur mutasse mucenid acerba. Ergo, ubi qua decuit lenitas caede Diana, et pariter poibes, pariter maris ira recessit, accipiunt ventos at ergo mille carinae, multaque per pessae prugia potiuntur arena. Bene, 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 bene. Aliquid Accipio. familiare, in ve le vidisti, in his versus? Ita omnia familiaria sunt. Ergo. Accipiunt ventos ad ergo mille carina. Hoc in placet, hoc est. Il lexico, bene, addendo, ok, addendum, il lexico poetico, il lexicone poetico. Ah, sed ea res quae apparent in lexico poetis sunt res quae repetuntur et tantum semer hoc vidi. Portet Ah, etiam. quid mi scribas etiam quod placet tibi? Ah, bene. Se sequere etiam judicium aestheticum ut iudicam, non solum judicium technicum. Bene. Bene, quidam. Ergo, circum sudam non volant metiam hoc. sunt multa quae mi placent in versibus, sed memoria mea est memoria senis, ergo non possum servare. No, non dum senex es, cum Se ne esco in dies. ego quoque, cum senex eris, deinde scias te senem est. Ah, videbimus, videbimus. Ah, Deputabis, bene. quam juvenis, quam juvenis era. Ida, sic erit, Ida. Repuerascam. Sed, bene, ma Nereus violentus inundis agitatur mare, nonne? Permanet Nereus violentus inundis aonis, ergo mare turbatur, agitatur, fluctibus, nonne? Età. Et bella non transfert, non sinit Nereus, nave se portu egredi, nonne? Non sinit arma moveri. Sed quis est Nereus est Est ventus? mare, Deus maris. Ah, fortasse vidimus. Ehi, Ita, aspetta. Vediamo se ti posso dare una azione, posso avere similità. Ehi, Ita, fortasse vidimus cum legimus de focis. Sed Fortasse hoc dame. Duos annos, fortasse. ante tres an Tres? Ne schio, tu ego aut sum se at non bevini. fere tres annos es ego fortasse Ita, hoc hic dicit esse Deum marinum, esse libro legimus, in libro primo, in verso centesimo octogesimo settimo. Bene, est Deus marinus, et maritus, est pater Nerea des Nereadum, che si fa dicitur. Bene, ah, sed, sì. bene. Deus Marinus, sufficit hoc. Quiratus erat, tot videtur. Ergo, bella non transfert, bene. Et sunt, bene, qui parcere Troia e Neptunum credant, quia moenia fecera turbi. Quidic. Sunt qui credant, quid. Neptunum Troiae parcere. Et Cur. Quia Neptunus? quia Neptunus fecerat moenia urbi, des non sunt ipsa moenia. Troiae. No, aspetta, no. Antiquitus, Neptuno adiuvante, Troia edificata est. Ah, bene. Ergo, Greci Direbam. credunt,
credunt Neptunum velle parcere Troia e quia foit quasi conditor des edificavit mura troiana ergo suspicantur mare a Neptuno turbari ne Greci oppugnare possint Troiam urbem Neptuno caram hoc suspicantur sed veram causam ignorant ut nos scimus. Quia Agamemnon aliquid fecerat quod facere non deburat, offendrat Dianam, virginem, non è? Cervam nisi fallo reius inter fecerat. Ergo nunc Diana, iratissima est, neque sinit, Grecos, navigare Troiam, non è? Ah, sed Apollo est frater Dianae, non? Fratere Dianae. Bene. Est magna familia Grecorum. Sed omnes diam diximus sunt in familia Gregor Italia. Ita, ita. Beh, quid fit at non testorides, calcas aliter sentit. Bene. Nec enim nescit vel tacet, ergo, non ignorat, neque tacet, hoc mihi placet. Non ignorat, neque tacet, quid, Josiah? Sanguine Virginium placidam Virginis iram esset. Ah, ergo, neque tacet iram Virginis aspecta. Non Ergo, iram ho Virginis capito. placandam, iram Virginis Aspetta. Deae, Idam virginis est ita Diana, ita placandam grandissimus. esse sanguine Virginio. Ergo, Sanguine virgine, de sanguine cuius? ipigeniae. Optime. De qua etiam Lucretius loquitur, non è? Ita, ipigeni. Ah, ita, E memini. fianassa si ve Ifigenia. Ita. In priore parte. In primo libro, ita. Ah, bene. Leghisti, non è? Ita. Ita, leggi, leggi, et memini. Nisi mi minisse anche partem. Ah, se. Facis fecisti, qui è sparsa. Non, è tragica, è quoque. Apud Lucretium est tragidior, non è un possum sfortasse hoc dicere. Est tristior quam apud Ovidium, sed est pulcre e narrata, mea sententia. Ah, Ita. ita, Est dicit, in pagina 22ª. 22ª. ita, haec sententia memini mi valde placuit, tantum religio potuit suadere Suadere non. valorum. Ita. Ita, dicit, haec tales tres fieri propter inanes religiones. Per quandam superstitionem, ita. Ut ipse ait in quando maleo verso. Bene, ergo, postquam, vide quod se rende poteris comparare etiam. Postquam pietatem publica causa, et rex patrem vicit. Ergo, publica causa, qui des publica causa. Aspecta, sumus. Versu trichesimo, Ah, bene, undecichesimo. non aperi aperui librum Lucreti. Bene, Ah, vedi. posquam pietatem publica causa rex sue patrem vicit. Postquam publica causa, pietatem, et rex patrem vicit. Publica causa, Iosia, est publica utilitas. Ecco, publica utilitas, vicit pietatem. Pietatem. Ah, ita, quia. Rex, vicit patrem, officium regis, vicit officium patris. Ergo, est pater, amat filiam. Est rex, debet sacrificare eam. Ergo rex, vicit patrem. Publica causa vicit pietate, mi placenti versus. Castum datura cruorem, plentibus ante aram stetit Ifigenia ministris. Explana, explana, tus quis? Ah, ergo, et castum, quides castus? Castus est purus. Ah, ita, Virginius. ergo, castumque datura cruorum
Flentibus antearem ipegynia ministris. Ergo, ministri flebant tum Agamemnon usit eam virginem sacrificare. Eita? Eita? Bene, Ifigenia datura cassum cruorem ante aram stetit, ablativus absolutus ministris flentibus. Bene. Picta, sed hic habemus alium exitum, non est idem atque apud Lucretium. Dea, Ah, ergo. picta est, quid fecit? Tus diam sci sanc fabulam, qui aulim mina rasti. Nisi obitus est Revera? nunc. Aliquid dixisti, Dacre. Victa dea est, ubem quoculis objecit, et inter officium, et turbam. Turbam. Ego abio. Turbam. Turba. Turba, Quid? Ergo. multitudo. No. Bene, aspetta, qui adesso. Teatuo. Victa dea est. Ah, Dea es victa. Diana. Bene. E quid Diana? Certa. Quia deam sacrificabatur Ifigenia. E quid fecit? Obiecit nubem oculis. Caliginem nubem. Oculis omnium. Facta est caligo, nubes, non poterant vedere. Et inter officium, sunt tres resic, officium, inter turbam sacre, inter voces precantum, ergo officium est inter sacrificium, inter turbam sacre, ergo inter ritum, cui intererat multitudo grecorum, non? Et inter voces precantum, hominum qui precabantur? Non è? Ita. Quid fit? Ah, Fertur? Si vis dicastu? Vertur Mutasse? mutasse vicenda Ifigeniam? Micenida? Scusativus? cherva No, aspetta. Kerva supposita est casus? ablativus. Bene. Ergo, kerva supposita servavit Ifigeniam. Non credo me hoc tibi dixisse quia Ne scrivas? ita nesciebam. Bene. Ego non dixisti. Memorias debilis. Sine scrivas, non possum dicere quod dixibus. Sive Fortasse confundo cum fabula de Andromade, fortasse. fortasse. Quia Ergo, illa... mutavit ipegeniam in kervam? No! Pro Ifigenia, posuit cervam, situt bene, in Libri Antico Testamento sacri. est Paulum dissi ida, sed ibi est Isaac, come dicitur, Isaccus? Ut frater Hectoris. No. No, aspetta. sed ibi est Angelus Dei qui rettinet, non? Brachium et ponitur deinde Et pro arias eo velovis, ida. ponitur. Et hic cerva ponitur pro Ifigenia. Ergo erat caligo? Non potranno vedere grechi? Ademit Ifigeniam et posuit cervam, Diana, quis dea venationis, non è? Ah, no, nunquam scebam de hacre. Est alia versio. Tu poteris etiam querere, si vis in rete, Ergo, libis, cur su Diana. varie versione suius rei. Diana era tirata, quia Agamemnon interfecat cervam. Ei, sacram Dianae. Ergo voluit punire Ah. eum, et impedivit quominus classis greca exire posset, portu. Et ergo calcas dixit deam esse leniendam Ifigenie sacrificio. Deinde dea est mitiga commota, non? Victa, dicit Ovidius, et pro Ifigenia posuit cervam. Ergo. Ut pulcre dicit hic Ovidius. Ubi quadequit, quadecebat, lenita est caede Diana, ubi Diana lenita, mollita est caede quadequit, non umana. Sed cervae, quid accidit? Pariter Marisira recessit. Accipiunt ventos ad ergo mille carinae,
Mutaque perpessa e prugia potiuntur arena. Quid fit? Carina e perpessa, e quid est perpessa? Ergo, perpeti, pati. Ergo, ira maris recessit. Ergo, non solo mira diana emulitaes, etiam ira maris, ergo tempestas. Sedata est. Ita. Quid fit? Millae carinae, quid sunt carinae? Naues. Eta? A chi piunt quid? A chi piunt potiuntur, a chi Aspetta, piunt. no, a chi piunt ventos ad ergo? Ventos ad ergo, a Ah, chi hic piunt? seita, a chi piunt. Ventos ad ergi, quale sunt? Secundi aut adversi? Aut cum sunt? Secundi. Ergo bene. Ira maris et diana est sedata. Carina ed est naves, a chi piunt id est impelluntur ventis secundis? Ad ergo, non? Et navigant. Troiam. Carina e quae multa passa erant, multa mala, perpesse, perpeti, peti, et potiuntur arena frugia. Id est, perveniunt? Usque ad prugiam. Troiam. Dita. Bene, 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 bene. Nesce ebam num prugia esse Troia, sed crema Regio, prugia graeci. ubi est Troia, il regione, sicut Roma est Latio, non? Ergo Dita. Se res. graeci petunt Troiam, ergo... Quid? Dita. Possumus Ida. conicere qui Graeci Troiam petunt. Petunt Troiam. Ita est. Bene, Ita ergo est. in Ita. hac editione ipe geniva servata esse in omnibus alis editionibus e apud Homerum et Lucretium non è servata. Non è servata. Ah. Etiam in Aesculo locitur de Ipigenia. Etiam Aeschylus? Ah, ita. Ifigenia in Aulide. Ita. Ita Sed sed fallo, rita. neque ibi servatur, ergo est Sunt fabula. varie versioni. Sì. Sunt, interdum fuerunt benignore, sunt ia dicam, interdum benigni di interdum sine clementia, sunt ia dicam. Ita. E consistamus, Dio sia, vidis sine quod tibi scripsi non edeoris, convenit ne tibi, Martis, id est, ut credo comit qui sunt ore quas tu mi indicasti. Ah, ita, sì, sunt illas Id horas quas. sunt negotia sive mi, sive tibi, scribemus, sed ut res nunc se habent, poteremus convenire, ut dixi martis die, no, non venes die qui, non adero, sed martis die, ora octava cum dodante apute. Bene abet? Ita, horas quas tibi scripsi sunt horae quibus tecum conveniere potro hac systemi. Patent quod ego scripsi tibi, non? Ita patet, sed Patuit. Ah, fortasse bene, bene. etiam proxima septimana alis horis potro, quia habeo alias scholas tempus mutabitur, ergo fortasse non solum martis diebus convenire, sed etiam alis civis. Ego tibi indicavi martis et veneris. Bis in Bene, ergo settimana chiedo et conveniamus. bonum tempus. Conabimur, si erunt mutationes, tu mi dicas, mitte epistula mut fecisti, res apud me sunt mutatae, ex obligatio, et mutabimus, res nostras. Ita, Ali id esse. commodo, como inveniemus tempus utrique aptum, commodum. Ego semper ora Martis, illa ora martis de convenire potro, sed dico post unam settimanam fortasse alis convenire potro si Ah, tibi commodius eta. erit. Videbimus, eta. Tu mi dici che se videbimus. Sed nunc utres mese nunc se habent, me quoque possono mutare. Martis et veneris diebus mi maxime convenit. Bene. Et etiam est tempus satis temporis inter scola, sut possis iterum legere, quia si sunt coniuncti dies,
forse, come dicam, tempus adimitur ab ali studis, ut Ah, comperator in studia vero latina, maestro. et humanitas et mei venes diebus sunt medio tia dicam dies. Bene, quid emabet, feriterum sternuam, sternum, sternum mox, No. allurgia, sed optime, plura legemus martis diem, io sia, saluta omnes apute, et... Ah, ut Dica. credo hodie mater parabit tiramisù. Ed Ah, è pro me ok. quoque, Eita. dende mina rabis qualis fuerit, Se et hoc dei dixit, Lydia, nescio numerum antidis. sit. Antes E scolam. qual quid voleva maddere sed obitus sum? Bah, okay, men...